Yata ira pada saputuk, yata angalaraka darma satu, wenang ati meh kaning negen. Mapan bendésa Jukjuk nglarang darma satu. Nglarang darma, yén nyai Grénggéng Tunggak nglarang darma weci, ngamatiang, ngamatiang sing laplih. Makanya apa? Makanya dia. Apa, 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 sojan apa? Sugra titiang ngojah, wéh. Bendésa Jukjuk, cai apa kalalih, cai mai ka umah gelah, wéh. Nggih. Énten, Bos. Lah. Tang ya niki, aduh. Titiang maweruh pinganika, dateng sira bendésa Jukjuk, yata kadéng wanda. Niki ngising nawang abot di jejuan waké mai teka. Né, bendésa Jukjuk mula teka mai, mula kal ngamatiang jiwan man ini. Mapan kita tan surut-surut, yata ngalarakan ané lokané sia dalam gaduh, amati-mati wong lan panusuan ing kesiman. Wah, mapan nyai. Sing suud-suud, ngamatiang anak sing laplih. Sing laplih konyang matiang nyai. Makanya apa? Matiang kéngkén, cai. Éh! Patih Jukjuk, cai da, jiliu nang mamunyi. Yén mula saja ci perlu idup, yén mula si saja jakti, mai. Bersambung kancut kelawan gelah. Ya, ke? Ya. Prasandé tunas iki, to. Ya, sampun kita lurus. Mumpung punya juga. Nanging ya, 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 ya. Buka, buka, buka. Kira pandai satu. Jangan lu wangan aja. Yan kita ngemasakan kena belah wadah. Warahaken sira pandai satu. Jangan takut kena. Éh, Nyai Grénggéng Tunggak, di pét pradé Nyai mati, ditu ketemu Sang Suratma. Tak orang nyanan ané ngamatiang Nyai né. Bendésa Jukjuk, ané suba ngamatiang Nyai. Mapan nyi ngelah pelih, dosa nyi ba gedé. Ngamatiang anak sing lah pelih. To né ngranang tugas saking ngamatiang nyi. Pokokné cutet mai, lah sing takut, sing jejeh. Ayo, égar mungkin to. Ayo, égar mungkin to. Betul, betul, betul. Gedé sajan bayun sini. Mirip gedé, asik, bener. Kuda man makan kalau siap bébék, apa-apa deh. Sajan. Dia tuh durus siap Bali, siap apa bébék. Bener. Gedé, gedé. Warna karo rupan juga. Men kénkén dica, lawan dica ke kesaktian uling dica tebak. Héi, mangkin sampunang malih akéh mabaos atu. Durus atu. Nanging liat-liat to mengayu. Nah, jani teka aji ngisiang angkihan ye. Niki bendésa Jukjuk, buat teka mai kamulang matiang jiwa ye. Mangkin ampun jeg panjang jeg matiang. Durus atu, panjang tu. Oh, yang Sang Hyang Tiga Sakti yang ada Jukjuk senjata. Kalau dia. Hoi. Yo. Hoi. Hoi. Yo. Udah dalam Gusti Patih. Ya. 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 Hoi. Sat. Sat. Hoi. Sat. Hoi. Ya. Sat. Alon-alon Gusti Patih. Sat. Raja. Ya. Badung juga sira. Aduh, katos iki to. Ora niki. Sekan sakti. Sakti, katos, katos. Mumpung nebak saya masih merasa. Punapi kadi rasa niki? Kajerih niki mangkin. Bréngék tunggék, Nyai. Nanging, nanging, yan tan kepal kuatingan sira padésa, natan mundur ya Tuhan ning lanang. Pirang mangkin? Yén sing purun, yén sing pegat, kiwa kelawan tengen sing kal mundur setapak. Hah. Kénkén, kénkén. Kénkén asané, kénkén asané. Eh, siap. Macem-macem. Woi, ini dia. Pang sing bocor. Ada rasa yang lewat Grénggék Tunggil kuangan. Kuangan. Siap.